narrabo fabulam de matrimonio Helenae. Audite omnes. Helena filia regis Spartae erat. Helena femina pulcherrima in omnibus terris erat. Omnes viri Helenam in matrimonium ducere volebant. Agamemnon quoque Helenam in matrimonium ducere volebat. Rex maecinorum sum dux et fortes. Menelaus Helenam in matrimonium ducere volebat. Frater Agamemnonis sum pulcher et fortes. Ajax quoque Helenam in matrimonium ducere volebat. Rex Salamis sum potens et fortissimus. Odysseus quoque Helenam in matrimonium ducere volebat. Rex Aeticae sum non pulcher an potens sum, sed calidissimus. Plus virorum Helenam in matrimonium ducere volebant. Pater Helenae timebat, quod multi viri filiam volebant. Oh, Helena est una femina, sed multi viri Helenam in matrimonium ducere volunt. Multi. Quid facere debeo? Nolo omnes pugnare, malum non bonum. Odysseus consilium cepit. Da Helenam viro qui tibi placet. Nos omnes matrimonium Helenae servare debemus. Omnes viri inquiunt bonum consilium. Pater Helenae laetus erat. Pater Helenam Menelao dedit. Menelaus Helenam in matrimonium duxit, et conjuxes Spartae habitaverunt. Venus autem paridi filius regis Troiae Helenam esse uxorem promiserat, quod paris dixerat Venerem pulcherrimam deam esse. Venus tu es pulcherrima. Scilicet. Venus dea amoris filium habebat, nomine Cupidus. Salve mater. Postquam Menelaus Helenam in matrimonium duxerat, paris Spartam iuit cum Troianis. Cupidus quoque Spartam iuit. Helena paridem vidit. Et Cupidus Helenam sagitta amoris pulsavit. Pium.
subito Helena paridem amabat. Paris iam conjugem habeo, sed sine te virere non possum. Tecum esse volo, oscula me. Itaque, cum paride, Helena nave ad Troiam iuit. Menelaus non laetus erat. Menelaus omnes viros Graecos usit matrimonium suum servare. Itaque, Graeci ad Troiam naviga verunt, ad bellum garendum. O rem terribilem, quid accidet?